Saib tsis taus ob niam tub poj ntsuam. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hnub no kuv Dab Neeg Hmoob kuj rov qab npaj tau ib txoj ntawm no es yuav muab coj los tham los yog piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke nyob rau saum tshooj huab cua no thiab. Xws li nyob rau txoj no nws kuj yog muab tuaj ntawm ib tug txiv hlob, nws kuj yog tus muab xa tuaj rau kuv. Mas tus txiv hlob uas nws muab txoj no tuaj nws kuj hais rau kuv hais tias nyob li txoj no mas yog tau tshwm sim rau lawv ib tug phauj thiab tus ntxhais. Muaj ib pab neeg siab phem lim hiam saib tsis taus, muab nkawd ob tug niam tub no yuam ua dej ua npua nyob rau nram liaj nram teb no na. Mas nws kuj yog muaj kev khaum kev npam thiab. Es yog li no cia kuv ho muab txoj no tham sawv cev li tus txiv hlob uas nws muab tuaj ntawd kiag, txhawm rau qhov kom peb sawv daws uas yog cov mloog thiaj li yuav nkag siab los yog to taub zoo nyob rau txoj no thiab. Mas tas li tus txiv hlob uas nws muab tuaj no ces nws kuj hais tias, nyob rau ua ntej ntawd peb kuj muaj ib tug phauj. Peb tus phauj no mas nws lub npe thaum nws tseem yog hluas nkauj no mas hu ua Suab no. Nyob li ntawm peb tus phauj no nws kuj yog ib tug neeg loj thiab muaj tes taw zoo nkauj rhib. Ces nyob los tom qab no, tus yawg laus lub npe hu yawg laus Vam thiaj li tuaj tham tham peb tus phauj no ces yawg laus Vam thiab phauj nkawd thiaj li tau sib yuav. Ces yawg laus Vam thiab phauj nkawd sib yuav los tau ntshe yuav muaj cheeb tsam li xya lub xyoo nce rau yim lub xyoo. Los rau lub sij hawm no peb tus phauj tab tom muaj ib tug me nyuam me los yog tus me nyuam mos liab. Tus me nyuam no mas tseem me me na, hnub nyoog twb tsis tau nto xyoo, tseem me me mos mos liab xwb. Nyob los rau xyoo no ces tus yawg laus txawm mus ua teb ces mus khawb ib qho teb ua teb yeeb no ces hmoov tsis muaj thiab, ho mus khawb raug ib lub niag maj tej ces txawm tawg raug tus yawg laus ntawd ces yawg laus txawm tuag lawm. Ces thaum no phauj thiab yawg laus nkawd cov me nyuam tag nrho no mas muaj yog peb leeg, ob tug hlob ces yog ob tug tub, ho tus yau mos mos liab ntawd ces yog tus ntxhais. Los rau lub sij hawm no ces thaum tus yawg laus tuag li no lawm, phauj kuj tsis pom qab yuav nyob vim rau qhov phauj yog ib tug tseem tsis tau laus laus kom tsim nyog hais tias yuav dai tej me tub me nyuam, niag tseem hluas hluas. Ces thaum no phauj tsis pom qab nyob ces phauj thiaj li tau khiav rov qab los mus raws peb sawv daws, txawm rov qab los nrog peb nyob rau puag tim peb lub zos. Ces twb los nyob ntev lauj, los nyob tau ntshe yuav muaj cheeb tsam li xya lub xyoo yim lub xyoo. Lub sij hawm no mas phauj tus ntxhais ntawd no mas hnub nyoog ntshe yuav muaj cheeb tsam li 8 xyoo ntau tej no lawm. Txawm nyob los rau xyoo no yog xyoo 1982. Xyoo no ces phauj thiab phauj tus ntxhais nkawd ho mus ua tau ib daig nyuag teb nyob rau nram ncauj ke uas yog yuav tuaj mus rau puag nram nroog. Mas peb lub niag zos no mas nws ho tsis yog zos kawg na, kiag ntawm peb zos ntawd rau puag pem no mas tseem muaj yog ob lub zos Hmoob thiab, tab sis mas txoj kev ces tsuas yog kev hav zoov hav tsuag, nws tsis yog kev tsheb loj zoo ib yam li niaj hnub tam sim no. Txoj niag kev me me sawv daws tsuas yog mus mus los los li ntawd xwb, tsis muaj tsheb caij ces txoj kev me me xwb na. Xyoo no ces phauj thiab phauj tus ntxhais nkawd txawm mus ua tau ib qho nyuag teb nyob rau nram ncauj ke nrad. Qhov niag teb kuj tsis deb kuj tsis ze, tab sis mas phauj nkawd no ces nkawd pheej nyiam mus ua teb pw no na. Nkawd pheej mus pw ces ua teb li ntawd kom tag ces mam los tsev xwb, nkawd tsis tshua nyiam ua teb rov qab. Ces los rau xyoo no txog rau lub niag caij sawv daws lam lam nplej dob dob nplej ntawd ces phauj txawm coj phauj tus ntxhais nrog phauj tuaj mus pw rau puag nram teb nrad dob nplej no na. Mas nkawd lub niag tsev teb no mas nyob kiag ntawm qab ke tsis deb na, thaj tsam li ib dag ntau ntawm qab ke xwb. Ces sawv daws dhau kev mus mus los los ces sawv daws yeej paub thiab pom hais tias phauj nkawd mas nyiam nyiam tuaj pw rau daim teb no. Los txog rau lub sij hawm ntawd ces txawm nyob rau ib hmo lauj, niag los nag xuj xuav. Kuj tsis yog hais tias yuav los kom loj loj thiab, tab sis mas hmo ntawd ces twb yog thaj tsam li yuav yog li ib tag hmo ntawd lawm. Ces txawm muaj plaub tug na, plaub tug no mas puav leej yog ua thab ham tag nrho, tab sis mas yog Hmoob xwb os. Mas muaj ob tug no mas nyob rau hauv peb zos, ho ob tug no mas ho nyob dhau ntawm peb zos ntawd rau puag pem lub zos uas yog mus rau pem ntej zog pem lawm. Lawv plaub leeg no mas puav leej yog thab ham tag nrho, lawv ua tub rog tag nrho. Nyob li ntawm tus lub npe hu Liaj thiab Vam Hawj, mas nkawd yog ob tug nyob txawv zos uas yog nyob ntawm peb zos rau puag sab pem lawm. Ho nyob li ntawm Xuv thiab Xeeb nkawd no mas yog ob tug nyob rau hauv peb zos. Lawv plaub leeg ntawm no mas puav leej muaj poj niam tag lawm, yeej yog cov neeg uas muaj muaj hnub nyoog lawm na, tab tom ua dab tsi los ua tau tau no los mas hnub nyoog thaj tsam li 30 tawm xyoo ib yam nkaus. Lawv plaub tug no ces lawv mus ua tub rog ntev lauj, mus ua tub rog ntshe twb yuav muaj cheeb tsam li ib lub xyoos kiag. Ces txog rau lub niag caij sawv daws lam lam nplej no ces lawv mam li thov ces lawv mam li tau los tsev no na. Lawv mam li thov tus loj ces lawv mam li tau los tsev ces nco nco poj niam kawg nkaus li. Mas lawv yeej paub ntsoov hais tias nyob rau hauv peb zos hauv no mas muaj ob tug niam tub poj ntsuam nyob rau hauv peb zos hauv no, mas tus ntxhais mas tab tom txawj txawj ua hauj lwm, ho tus poj ntsuam uas yog peb tus phauj no los kuj yog cov neeg uas hnub nyoog thaj tsam li 30 tawm xyoo me me ntawd thiab, mas kuj tsis tau los laus thiab, tab tom phim phim nrog lawv ib phab no na. Ces hmo no ces lawv plaub tug niag thab ham no lawv txawm los tsev lauj. Lawv los txog rau ntawd ces niag ib tag hmo ua li hais ntawd ces lub ntuj los los nag ces lawv los txog rau ntawd ua cas phauj thiab phauj tus ntxhais nkawd nyuam qhuav pw ib pliag lub qhov cub tseem ntsa ntsa no na. Thaum lawv los txog rau qhov chaw ntawd ces niag no no thiab tiv nag los ces no no thiab ces lawv los pom lub qhov cub ntsa ntsa hauv ces txawm xav hais tias los nte taws. Lawv los txog ua cas lub qhov rooj ho liaj lawm, lawv thiaj los tsa tsa ces phauj hnov ua cas niag ntuj teb tag hmo no leej twg ho los tsa. Ces thaum no peb niag phauj no thiaj li nug hais tias yog leej twg. Lawv kuj tsis kam qhia thiab, lawv hais tias yog lawv xwb, lawv los kev deb los. Ces thaum no phauj hais rau lawv tias yog nej tsis qhia tias nej yog leej twg ces kuv tsis kam qhib qhov rooj na. Thaum no ces lawv yeej taij tas zaj tas zog kom phauj cia li qhib qhov rooj, es lawv yuav los nte taws, lawv los ib hmo no ntub ntub nag lawv no no. Phauj tsis kam qhib ces lawv kuj hais phauj tsis qhib ces lawv thiaj li tias kav liam no ces lawv txawm dhau ntawd rau pem lawm. Lub sij hawm thaum lawv mus dhau rau pem ntej zog pem ces Xuv thiab Xeeb nkawd txawm hais rau Liaj thiab Vam Hawj nkawd tias, Ab, npawg Liaj thiab npawg Vam Hawj, ob niag tsov tom nrad niag yog leej twg los cas twb tsis muaj txiv lawm na. Ob niag tsov tom poj ntsuam nrad ua cas niag muaj plhu tag npaum ntawd. Nws tsis kam qhib qhov rooj rau peb, saib tsis taus peb. Peb cia li mus muab qhov rooj nyom, peb cia li muab nkawd yuam ua dev ua npua xwb ntag. Thaum no Xuv thiab Xeeb nkawd txawm hais li no rau Liaj thiab Vam Hawj nkawd. Ces Liaj thiab Vam Hawj nkawd thiaj li nug hais tias, Ua li ntawd, nkawd ob tug nrad tsis muaj txiv lawm los? Ces Xuv thiab Xeeb nkawd thiaj li hais rau tias, Tsis muaj lawm ho, ob tug nrad ces yog poj ntsuam xwb os. Ces nws muaj ib tug ntxhais tsam no mas hnub nyoog thaj tsam li 7 xyoo 8 xyoo tej no lauj, tab tom txawj txawj ua hauj lwm na. Txawm sib tham li no ces thaum no Liaj thiab Vam Hawj nkawd kuj tias, Luag tej laus hais tias taug kev khaws taws qhuav no ces tsam no tiag. Yog hais li neb hais ko no ces peb cia li mus nyom qhov rooj cia li muab nkawd yuam ua dev ua npua xwb na. Peb twb nrug poj niam ntev tag npaum no tau ib lub xyoos no nco poj niam dhau li lawm. Tam sim no poj niam twb nyob ntawm taw lawm ces khaws noj ntag ho. Txawm hais li no thiab ces lawv plaub tug niag no lawv txawm sib rau tswv yim ces lawv thiaj li tig loo pem rov qab los mus. Lawv muaj lub siab xav hais tias lawv yuav los muab peb tus phauj thiab phauj tus ntxhais nkawd yuam ua dev ua npua no na. Lawv txawm tig loo pem los mus ces thaum lawv los txog rau ntawm phauj thiab phauj tus ntxhais nkawd lub tsev ntawd ces lawv thiaj li muab lawv cov tsho coj los mus looj npog ntsej muag tseg ob lub qhov muag tawm, tsis pub kom tus phauj paub thiab ntes tau hais tias yog leej twg. Ces lawv txawm los looj ntsej muag li no tsuag tsuag tag nrho ces lawv txawm los khuj ntag lauj, cia li los diaj qhov rooj, tsoo qhov rooj hav heev kom cia li qhib qhov rooj xwb. Thaum no ces peb niag phauj nyob hauv hnov lauj, thiaj li xav tias, Ab, yog leej twg ua cas yuav ua heev tag npaum no? Es yog neeg phem los yog neeg zoo lauj? Phauj thiaj li nug hais tias, Nej yog leej twg ua cas nej yuav ua heev tag npaum li ko rau wb? Wb ua dab tsi txhaum nej cas nej yuav los ua heev tag npaum ko rau wb? Lawv cia li hais rau tias cia li qhib qhov rooj tam sim no, yog tsis qhib ces lawv nyom tau qhov rooj los ces kom phauj nkawd tsis txhob tu siab. Ces dawj lub qhov rooj nrov tig tag tam sim ntawd xwb, niag ntuj teb tag hmo. Phauj qw los ntshe yuav tsis muaj leej twg hnov vim rau qhov nkawd daim teb no mas ho tsis muaj leej twg ua teb ze rau ib cheeb tsam ntawd thiab. Yeej yog ua ze kev ntawd ntag tiam sis mas ib cheeb tsam ntawd ho tsis muaj leej twg ua teb li ces phauj xav tias qw los ntshe yuav tsis muaj leej twg hnov. Phauj nyob hauv phauj txhos caug ntua hauv thov ntag lauj. Phauj yeej txhos caug ntua hauv thov tias thov nej lauj, nej txhob los ua kub ua ntaiv li ko rau wb ob tug niam tub, wb ntshai ntshai li. Wb cav tsis tau ua plaub ua ntug rau leej twg, wb ob tug niam tub txom txom nyem, wb tuaj pw rau nruab liaj nruab teb no xwb es thov nej tsis txhob los ua kuaj ntaiv li ko rau wb, wb tsis muaj dab tsi rau nej nawb. Phauj Yeej txhos caug ntua hauv tsev hauv thov tas zaj tas zog, los lawv yeej dawj qhov rooj tas zaj tas zog, lawv tias cia li qhib qhov rooj xwb, yog tsis qhib ces tsis tau li ntag. Ces ua hav heev ces thaum no lawv yuav diaj lawv yuav nyom lub qhov rooj tiag tiag li lawm ces phauj ua tsis tau tes ces phauj thiaj li tau sawv los mus qhib kiag lub qhov rooj no na. Yeej paub hais tias tsis qhib los lawv yeej yuav nyom kom tau los hauv tsev li. Ces xum qhib es seb lawv puas ua li cas rau yus, seb lawv ho puas tso yus dim. Ces thaum no phauj thiaj li muab kiag phauj lub teeb kab kiag coj los mus qhib kiag lub qhov rooj. Ces thaum uas qhib kiag tau lub qhov rooj ces txawm nkag los yog plaub leeg. Phauj kab teeb rau lawv ces lawv yeej looj lawv cov ntsej muag tas lawm, tsis paub hais tias tus twg yog tus twg li lawm. Ces thaum lawv nkag nplho rau hauv tsev xwb lawv chua ntiag phauj lub teeb tib ntsawg ua nws lub teeb tuag tag nrho. Lawv thiaj li hais rau phauj hais tias, koj tsis tsim nyog yuav pom thiab paub peb. Ces thaum no phauj txhos caug ntua thov lus hais tias, thov nej lauj, nej txhob ua li cas rau wb ob tug niam tub, wb ntshai ntshai li. Lawv hais rau phauj hais tias, koj tus neeg ntawm ko, koj yeej tsis nyiam zoo ne. Puag ta peb los thov taws nte xwb koj twb tsis kam, mas tam sim no mas peb yuav tsis pub koj dim li lauj. Phauj thov lawv tas zaj tas zog hais tias kom lawv tsis txhob ua li cas rau phauj nkawd. Lawv thiaj li hais rau phauj hais tias, yog koj tsis xav kom peb ua li cas rau koj thiab koj tus ntxhais no ces koj cia li muab koj lub cev rau peb siv xwb ntag, peb plaub tug no peb koom siv koj ib leeg. Thaum no ces phauj yeej txhos caug ntua thov lawv hais tias, thov lauj, thov nej tsis txhob ua li ntawd rau kuv thiab kuv tus ntxhais os. Wb li wb tuaj nyob rau puag nram teb no wb twb tsis muaj txiv lawm, es thov nej thiab nej ho hlub wb, nej txhob ua li ntawd rau wb. Lawv hais tias tsis tau li ntag, yog hais tias koj tsis kam ces tam sim no muab nej ob tug niam tub no tua pov tseg xwb. Ces thaum no lawv phom twb nkaus phauj hauv siab hais rau phauj hais tias kom phauj cia li kam xwb ntag, yog phauj tsis kam ces lawv yuav tua phauj xwb. Ces thaum no ua ces lawv cia li muab phauj yuam ces hmo no na, phauj ua tsis tau tes ces phauj thiaj li tau kam phauj lub cev rau lawv siv. Ces lawv plaub tug no ces lawv yeej ua li hais na, nrug poj niam ntev ntev lawm ces lawv yeej ua tau tau ntag. Hmo no ces lawv peb leeg ua ua ntej ntawd lawv muab peb tus phauj no txhom ua ua ntej muab yuam ua dev ua npua ntawd. Ces lawv peb leeg ces yeej yog tias ua ntev tshaj plaws, koj ua tag nrho kuv ua. Mas lawv peb tug no mas lawv yeej tsis nco qab qias neeg dab tsi li lauj, ib tug ua tag los ib tug cia li rov qab ua no na. Ces thaum no lawv peb tug ntawd lawv ua phauj tag nrho ces tshuav ib tug ntawd lawm. Tus ntawd no mas lub npe hu Xeeb no na, Xeeb no mas nyob rau hauv peb zos. Xeeb thiaj li hais rau lawv peb leeg ua tag ua ntej ntawd hais tias, nej twb sim tag tus laus lawm ces cia kuv sim tus hluas yom. Xeeb txawm hais li no rau peb tug npawg. Ces lawv peb tug npawg uas yog Liaj thiab Vam Hawj thiab Xuv lawv, lawv kuj tias, seb koj puas xav ua xwb a, yog ua ces ua xwb. Luag tej laus hais tias nyuj laus noj zaub mos ces zaum no tiag, yuav ua ces ua lawm. Ces Xuv thiaj li hais rau lawv tias yog li ntawd ces cia kuv ua tus ntxhais, niag laus ces nej twb ua tag lawm ces cia kuv ua tus ntxhais. Ces thaum no peb tus phauj thiaj li xav tias, o, tej zaum ntshe lawv yuav muab tus ntxhais deev thiab. Ua cas niag ntxhais me tag npaum no lawv yuav muab deev li no mas ntshe yuav tsis tau. Peb tus phauj no thiaj li txhos caug ntua thov lawv hais tias, o, thov nej lauj, nej tsis txhob ua li ntawd rau kuv tus ntxhais. Kuv tus ntxhais tseem me me, niag tsis tau paub tab, nej ua li ntawd rau nws ces ntshe nws yuav tsis zoo. Ces thaum no lawv tsis hais dab tsi ntau li, lawv cia li hais rau phauj hais tias, koj nyob twj ywm na, koj tag koj thib los, tshuav peb thib os. Ces phauj thov tas zaj tas zog los lawv cia li chua ntiag tus ntxhais tam sim ntawd. Thaum no ces phauj tus ntxhais quaj nrov les los lawv tsis quav ntsej li. Phauj thov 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 tas zaj tas zog los lawv tsis quav ntsej. Lawv rub ntiag tus ntxhais coj mus ua lawm tiag tiag ntag. Phauj ua hav heev, phauj yuav muab lawv tua. Thaum no ob leeg txhom kiag phauj, ces ib tug los mus txhom kiag tus ntxhais ho, Xeeb ces yog tus deev kiag tus ntxhais. Thaum no ces phauj tus ntxhais ntshai heev ces tus ntxhais txawm quaj no na. Quaj tas zaj tas zog kom tus phauj cia li pab xwb, uas yog tus leej niam cia li pab nws xwb. Phauj ua hav heev rau lawv los lawv yeej ua hav heev rau phauj thiab ces phauj nti tsis tau li lauj. Ob leeg muab phauj txhom, ho ob leeg no ces ib tug los txhom tus ntxhais rau ib tug deev. Ces thaum no lauj, lawv cia li muab phauj nkawd yuam ua dev ua npua ces tus ntxhais, phauj tus ntxhais ntawd mas tseem me me na, yeej tsis tau txog sij hawm yuav sib daj sib deev li ntawd tab sis mas vim yog lawv plaub tug no lub siab lim hiam, Lawv cia li muab tus ntxhais ntawd yuam ua deb ua npua ces ub, Xeeb txawm muab tus ntxhais ntawd deev tsuag tsuag tag nrho ces tus ntxhais sab heev lauj. Tus ntxhais ces ua li hais na twb yuav luag tuag no los mas vim rau qhov tseem me ne. Ces ub, lawv muab deev li ntawd tag nrho ces tus ntxhais yeej sawv tsis tau li lawm ntag lauj. Tus ntxhais ces zaum ntua hauv av ces ua luj luam rau ub rau no, ntsaj huj hwm lawm thiab xwb. Ces thaum no lawv muab deev tsuag tsuag tag nrho ces lawv thiaj li hais rau phauj hais tias, Ua li no na, neb ob tug niam tub yog tsis xav tuag ces nyob twj ywm na, neb tsis txhob mus tham qhia rau leej twg na. Yog neb tseem mus tham qhia rau lawv thiab ces hais lo lus tag nrho hais tias neb kawg tuag xwb. Zaum no ces peb tsis tua neb ces twb yog zoo kawg. Ces lawv txawm khuj thiab khoo li no rau phauj ces phauj quaj quaj ces lawv plaub tug no txawm sawv los mus lawm. Kaj ntug kiag tag kis ntawd phauj ua tshais ntxov ntxov rau phauj nkawd noj tag ces tus ntxhais sab sab ces phauj thiaj li muab phauj tus ntxhais no ev los mus rau pem zos na. Thaum phauj ev tus ntxhais no los txog rau pem zos ces phauj mam los tham qhia rau kuv txiv thiab tham qhia rau cov txiv hlob txiv ntxawm lawv sawv daws hais tias nag hmo ib tag hmo ntawd mas muaj plaub tug neeg siab phem, lawv los txog rau nram teb ces cia li los muab nkawd ob tug niam tub yuam ua deb ua npua li no. Mas nws ua niam mas tsis luaj twg tab sis mas tus ntxhais no tseem me me, hnub nyoog xya yim xyoo no xwb. Es lawv cia li los muab yuam ua deb ua npua ua li ntawd rau tus ntxhais. Tus ntxhais me me ces tus ntxhais sab sab kawg nkaus li, es tham rau sawv daws seb sawv daws yuav hais li cas. Ces thaum no kuv txiv thiab nrog rau cov kwv cov tij lawv thiaj li nug hais tias, Ua li no seb koj ho puas paub plaub tug neeg ntawd yog leej twg? Ces peb tus phauj yeej hais tias tsis paub li na. Lawv plaub tug ntawd mas yeej tsis paub hais tias yog leej twg li vim yog hais tias lawv yeej looj lawv cov ntsej muag tag lawm. Ces kuv kab teeb pom lawv cov ntsej muag ces lawv yeej looj tag li ntawd ces lawv muab kuv lub teeb chua muab tsoo tawg tag lawm. Ces lawv cia li muab wb yuam ua deb ua npua hais li ntawd rau wb xwb. Tab sis mas yeej paub hais tias lawv plaub tug no mas yog Hmoob, mas tej zaum lawv yog tub rog na, lawv yeej leeg rab phom los thiab, mas tej zaum lawv yog tub rog mas lawv los txog rau nrad ces lawv cia li los ua li ntawd rau wb xwb. Ces thaum no lauj, kuv txiv nrog rau cov txiv hlob txiv ntxawm lawv sawv daws thiaj li sab laj ntag lawv hais tias yog li no mas tej zaum yog cov neeg hauv zos hauv no xwb. Mas cov neeg nyob rau hauv peb zos hauv no mas cov mus ua tub rog mas yeej yog coob thiab os, ntshe yuav muaj cheeb tsam li xya leej yim leej, vim rau qhov peb lub zos no yeej ib lub zos loj. Ces thaum no thiaj li muab sib nug sib nug ces ub, nyob rau hmo tag los no ces ib tag hmo dua twb yuav pom kev ntawd ces Xuv thiab Xeeb nkawd ho los txog no na. Tab sis mas ho tsis yog plaub leeg li hais, yog ob leeg xwb, vim rau qhov ob leeg no mas nkawd ho mus dhau ntawm peb zos ntawd rau pem lawm. Ces yuav muab hais ua plaub ua ntug no los nws ho tsis yog li cov lus, vim rau qhov cov los yog plaub leeg. Ces kuv txiv nrog rau cov kwv cov tij ib txhia kuj hais tias kom cia li hais xwb, tej zaum yeej yog nkawd, tab sis mas ib txhia kuj hais tias ub, yuav hais tsis tau, vim rau qhov tsis muaj pov thawj dab tsi ne. Es vim rau qhov nkawd ob leeg xwb, yog peb yuav hais yog yuav yeej yog tsis yeej sis peb yuav swb thiab yuav raug lawv nplua ntau lawm, vim rau qhov lawv ua nom ua tswv hais rau lawv poob ntsej muag lawm. Ces muaj cov ntshai thiab ces ub, tus yuav hais li cas los muaj ces thiaj li tias kav liam, cia sawv daws sib pab nrhiav tshuaj rau tus ntxhais kom tus ntxhais txhob sab sab xwb. Ces peb tus phauj ces yeej hais tias chim kawg nkaus li na. Yog hais tias lawv deev tus phauj xwb no mas tsis ua cas vim rau qhov nws yog neeg laus lawm, ib txwv yeej sib sib deev li ntawd los mus lawm. Tab sis mas nyob li ntawm tus ntxhais niag me me tsis paub tab dab tsi, lawv cia li muab tus ntxhais yuam ua deb ua npua li ntawd, phauj chim dhau li lawm. Ces lawv nrhiav tshuaj coj los mus rhaub rau tus ntxhais haus tag, tus ntxhais yeej mob tau ntshe yuav muaj cheeb tsam li xya yim hnub na, ua npaws nrog tib si thiab, mas yeej yog tias mob hnyav tsawv thiab. Tab sis mas lawv kuj nrhiav nrhiav tshuaj ces tau li xya yim hnub ntawd ces tus ntxhais thiaj li zoo. Thaum no ces peb niag phauj no chim chim kawg nkaus li lauj. Phauj thiaj li nqa tau ib daim ntawv tuaj thov kom kuv txiv pab txaug ib ntsuas ntawv rau phauj. Kuv txiv nug hais tias nws yuav txaug mus ua dab tsi. Peb tus phauj no hais tias txaug coj mus hlawv foom cov neeg siab phem siab nkhaus saib tsis taus wb ob tug niam tub, es yuav los muab wb ob tug niam tub yuam ua deb ua npua li no. Txawm sawv daws tsis nrog pom los yeej muaj lub ntuj nrog pom. Ces thaum no kuv txiv thiaj li txaug tau ntshua ntawv ntawd ces cev rau tus phauj, tus phauj thiaj li nqa coj tuaj mus hlawv rau nram teb. Ces peb tus phauj no yeej tuaj mus hlawv quaj thiab foom hu ntuj qaws ntag. Txhos caug ntua tsuab av rau taub hau, kaw kiag av ces yeej quaj qaws thov ntuj kom ntuj muaj qhov muag es muab txoj kev ncaj ncees rau phauj thiab phauj tus ntxhais nkawd, kom ntuj cia li rau txim rau plaub tug neeg siab phem lim hiam saib tsis taus phauj nkawd no na. Yeej quaj qaws txhos caug ntua thov thiab foom tas zaj tas zog li ntawd tag ces ua cas npaum nkaus li leej tiag tiag li thiab lauj. Phauj nyuam qhuav foom li ntawd tag nrho tau muaj li tsib hnub rau hnub xwb na. Ces nyob li ntawm Xuv thiab Xeeb nkawd no mas nkawd yuav los nyob thaj tsam li ib hlis ntau mas nkawd mam li rov qab mus ua tub rog dua. Ua cas phauj nyuam qhuav foom cov lus no tag nrho tau ntshe yuav muaj cheeb tsam li tsib hnub los yog rau hnub ntawd xwb ces Xuv thiab Xeeb thiab nrog rau lawv pab neeg kwv tij muaj li xya yim leej, lawv mus yos hav zoov ua ke ces lawv txawm ua phom sib raug lus. Ces phom raug ces ho tsis yog raug leej twg lawm, raug kiag Xuv ntag, teb phom raug kiag Xuv sab niag hauv siab no. Lawv mus yos ces ua phom sib raug. Mas tas li tus txiv ntxawm hais ces tus txiv ntxawm hais tias pom Xuv zoo nkaus li yog tus dais no ces nce toj nrad los ces tus txiv ntxawm thiaj li teb phom rau ces yog Xuv ces Xuv txawm tuag no na. Ces lawv mam li muab Xuv kwv puag tim hav zoov puag tid ces lawv mam li coj Xuv los pam ua dab ua qhua. Mas thaum no mas sawv daws yeej tsis tau ntaus nqi hais tias xyov yog Xuv thiab Xeeb nkawd yog ob tug deev uas phauj thiab phauj tus ntxhais nkawd pob los tsis yog, vim rau qhov lawv mus ua phom sib raug li no xwb. Tab sis mas nyob li ntawm phauj ces phauj yeej xav ruj rwg cia rau hauv siab tias tej zaum yeej yog ob tug ntawd lawm, tab sis mas tsis paub tseeb tseeb hais tias yog kiag los tsis yog xwb, tab sis mas qhov no tsuas yog kev xav xwb no. Ces lawv twb coj Xuv coj los pam ua dab ua qhua tag ces lub sij hawm twb dhau los tau ntshe yuav muaj cheeb tsam li 10 tawm hnub tom qab ntawd ces txog rau lub sij hawm uas Xeeb thiab Xeeb ob tug phooj ywg uas yog Liaj thiab Vam Hawj lawv yuav rov qab tuaj mus ua tub rog dua. Nyob rau hnub ntawd ces thaum no Liaj thiab Vam Hawj nkawd thiaj li tuaj ces Xeeb thiab lawv peb leeg thiaj li rov qab tuaj mus ua tub rog dua lawm. Nyob li ntawm Xuv ces Xuv raug phom ces Xuv tuag lawm. Ces lawv peb tug no tuaj mus ua tub rog ces nyuam qhuav tuaj mus tau ntshe yuav muaj cheeb tsam li ib lub hlis ntau xwb ces cov loj thiaj li txib kom Xeeb lawv uas yog cov tub rog yog cov me kom lawv nce mus tua rog no ces Xeeb lawv txawm mus ces Xeeb yog tus ntaus ntej lawm. Xeeb lawv txawm mus ces mus txog rau ib lub vos hav ces cov uas neeg lawv kuj cuab maj tej ces maj tej tawg raug Xeeb sab ncej puab nrog rau Xeeb ob lub noob qes thiab Xeeb qhov chaw mos hauv ces tu tag nrho, sab ncej puab ces dhia tag tshuav ib sab no na. Sab ncej puab yog sab xis thiab Xeeb qhov chaw tsim noob neej hauv ces tu tag. Tab sis mas kuj yog muaj txoj hmoo, Xeeb ho tsis tuag, raug kiag sab ncej puab thiab raug kiag qhov hauv xwb. Ces thaum no Xeeb ntog kiag rau ntawm chaw ces lawv saib ces yog raug li ntawd, lwm leej lwm tus tsis raug tab sis mas raug Xeeb tib leeg xwb. Luag tej laus hais tias yog kev npam kev khaum no. Ces thaum no lauj, cov tub rog lawv thiaj li muab Xeeb kwv rov qab los mus tsev ces lawv coj los muab tshuaj tsau ib ntus ces Xeeb yuav tsis zoo ces cov nom loj lawv thiaj li muab Xeeb xa rov qab los mus rau pem peb zos ces los txog ces lawv mam li tham nroo ntws hais tias Xeeb mus ua tub rog li no ces mas tej tawg raug Xeeb sab ncej puab tu thiab raug Xeeb sab niag noob qes ntawd tu tag, hais lo lus qias neeg hais tias qau tu tas no los mas ces nws ua tsis tau hauj lwm lawm ces cov nom loj thiaj li muab nws xa rov qab los mus zov vaj zov tsev no na. Ces txij ntua thaum uas Xeeb qhov chaw mos hauv tu tag ncej puab tu tag li no ces Xeeb ua tsis tau txiv lawm lauj. Xeeb los nyob tau muaj li ib nyuam tog xyoo ntawd ces Xeeb poj niam cia li deev hluas ntag. Tab meeg deev los Xeeb yeej hais tsis tau ib los li lawm, vim rau qhov tias Xeeb tsis muaj qhov chaw hauv rau tus poj niam lawm. Ces neeg zej zog sawv daws yeej pom thiab yeej phoom tej lub sij hawm sij hawm na. Xeeb tus poj niam yeej tab meeg deev Xeeb lawv tej kwv tij li. Ces ua tej kwv tij cia li tsis muaj leej twg kam hais lawm. Koj hais los yuav raug koj, kuv hais los yuav raug kuv, ces nyias cia li npog nyias. Ces Xeeb lawv cov niag kwv tij tej niag txiv hlob txiv ntxawm cia li tab meeg deev Xeeb poj niam, ces Xeeb poj niam cia li deev hluas heev heev li ntawd. Xeeb yeej hais tsis tau li, Xeeb hais thaum twg ces Xeeb poj niam nrov thawv rau Xeeb thiab xwb ntag hais tias, koj niag twb ua tsis tau txiv li ko lawm, koj tsis txhob hais kuv ntau, koj hais kuv ntau ces kuv khiav kuv tsis ua rau koj noj na. Ces Xeeb yeej hais tsis tau dab tsi li lauj, Xeeb cia li nyob twj ywm mloog. Paub ntsoov hais tias yus poj niam yeej mus deev hluas lawm ntag tab sis mas hais tsis tau ib los li, sab laj rau tej kwv tij los tej kwv tij tias, koj niag twb tu ceg li ko lawm, txhob hais ub hais no tsam ces poj niam khiav ces tsis muaj leej twg tu koj. Qhov tseeb tiag ces twb yog cov kwv tij yog cov deev no na, ces cov kwv tij thiaj li tsis kam hais. Ces Xeeb cia li los nyob li ntawd ces tsis hais los kav liam lauj, nyob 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 ib ntus tom qab no ces Xeeb cia li ua tau ib siab. Xeeb cia li tsis hais lawm ntag, ntuj teb tag hmo poj niam txawm yuav sawv mus ntev npaum cas los tsis quav ntsej li lawm. Xeeb cia li los nyob ua tus neeg tsis txwm pua, ua tus neeg tsis muaj siab tsis muaj ntsws li lawm no na. Ces peb ho rov qab los mus hais txog rau ntawm Xeeb ob tug npawg uas yog Liaj thiab Vam Hawj nkawd. Lub sij hawm thaum Xeeb raug phom li no los tau ntshe yuav muaj cheeb tsam li ib lub xyoos kiag. Ces nom loj lawv kuj muab nkawd ob tug no xa mus nyob rau ib qhov chaw tshiab lawm. Ces thaum uas Liaj thiab Vam Hawj nkawd mus nyob rau ib qhov chaw tshiab ntawd ces muaj ib zaug ces cov nom loj lawv thiaj li txib kom lawv cov tub rog uas yog cov me no nkag mus pem hav zoov es mus caum tua peb cov kwv tij Hmoob uas yog Cob Fab no los mas. Ces lawv mus zaum no ces yog mus coob thiab tab sis mas xyov yog ua li cas tiag, ntshe yog nkawd tshuav ob txoj niag kev npam no los mas. Thaum lawv nkag mus rau pem hav zoov ces lawv sib tua na. Sib tua ntawd no mas kuj tsis yog tias koj ntsia ntsoov kuv kuv tua koj na, koj nyob sab roob sab tid tua tuaj tim kuv ho kuv nyob sab roob tim no tua tuaj mus rau tim koj xwb. Ces nyias tua nyias tas zaj tas zog puj pag puj pag xwb tab sis mas kuj tsis tsom kiag ib qho chaw tias kom yog tus no tus no. Ces thaum cov kwv tij Hmoob lawv nyob rau sab tid tua tuaj rau tim cov thab ham tim no ces txawm raug kiag Liaj thiab Vam Hawj nkawd no na. Liaj thiab Vam Hawj nkawd mas ob leeg nyob ua ke ntawd ces txawm raug kiag nkawd ob leeg ces nkawd ntog ntawm chaw. Ces thaum no ces cov tub rog uas nyob rau tog Nplog no lawv ntsia zoj, raug ob tug no lawm ces lawv khiav no ces nyias tau nyias ntshai ces nyias cia li khiav nyias lawm no na. Lawv twb khiav ib pliag ces lawv mam li rov qab tuaj muab tau Liaj thiab Vam Hawj nkawd ob lub cev ces thaum no lawv tuag lawm. Ces niag deb deb thiab ces cov nom tswv lawv thiaj li tias, Ub, deb tag npaum no ces kav liam, cia li muab faus rau puag tim chaw ua rog tim no xwb ces mam li tso lus mus rau cov me tub me nyuam nyob rau pem vaj pem tsev xwb no ces lawv cia li muab Liaj thiab Vam Hawj nkawd faus tag rau puag tim tshav rog ces twb yog ib ntus tom qab no na, nkawd twb tuag tau ntshe yuav muaj cheeb tsam li ib tog hli ces tsoom nom tswv lawv mam li xa lus los rau Liaj cov poj niam me nyuam hais tias, Ub, Liaj thiab Vam Hawj nkawd ob tug kwv tij no tuag lawm. Ces thaum no nkawd ob tug poj niam ces quaj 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 ua tsis tau li cas, quaj npaum cas los ob tug txiv sawv tsis tau rov qab los mus lawm. Ces nyob li ntawm Liaj thiab Vam Hawj thiab Xuv lawv peb tug no mas lawv tuag tag lawm no na. Ces tseem tshuav Xeeb, Xeeb ces tib tug niag tu ceg ho niag ua li hais tsis muaj chaw tsim noob neej, tsis muaj qhov niag khoom hauv lawm ces poj niam ua hluas ces deev hluas rau ub rau no ces yeej hais tsis tau li, yog hais thaum twg poj niam tsis ua mov rau no ces yoo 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 tshaib sab laj rau tej kwv tij ob peb zaug los tej kwv tij hais tias, Ub, tsis txhob hais ntau ntau, hais ntau tsam koj poj niam khiav tsis muaj tus ua rau koj noj lawm, nyuaj nyuaj. Ces thaum no tej kwv tij yeej tsis nrog hais li thiab vim rau qhov tej kwv tij yeej tau deev ua li hais ntawd ne. Ces lawv yeej tsis hais li, Xeeb cia li lam nyob lam uv li ntawd ua ntu zus los mus li no na. Ces twb nyob nyob los tshwm rau xyoo 1997 nce rau 98. Yog muab suav raws li lub sij hawm no ces twb dhau los tau li 10 lub xyoo lawm. Nyob los txog rau xyoo ntawd ces Xeeb txawm cia li mob lauj, cia li pheej mob taub hau ua dog ua dig ua npaws ntag lauj. Cia li npau suav hais tias Liaj thiab Vam Hawj thiab Xuv lawv cia li los. Lawv los mas lawv yuav los coj Xeeb kom Xeeb nrog lawv mus ua hais plaub. Lawv tshuav ib rooj plaub mas lawv peb tug ntawd xwb lawv yuav hais tsis tag no ces tsaug zog thaum twg ces pheej npau suav li ntawd, tsaug zog thaum twg ces pheej npau suav li ntawd ces ua tom qab no ces Xeeb ntshai lauj, Xeeb thiaj li muab tham qhia rau Xeeb poj niam ces Xeeb poj niam thiaj li mus thov lawv saib yaig no na. Xeeb poj niam mus thov lawv saib yaig ces lawv thiaj li tias, Ub, tej zaum lawv plaub tug no mas lawv tau ua dab tsi qhov twg tsis zoo lawm, es ib tug thiaj li yuav los tos kom tau ib tug no mas kom Xeeb poj niam ua tib zoo los nug Xeeb seb lawv ho tau ua dab tsi qhov twg tsis zoo lawm. Ces thaum no Xeeb poj niam los nug Xeeb, Xeeb yuav qhia los kuj yog ntshai thiab ces ub, Xeeb cia li tsis qhia lauj. Xeeb tias lawv yeej tsis tau ua dab tsi li ntag. Lawv mus ua tub rog los lawv yeej ua tub rog ncaj ncees, lawv yeej tsis lam tau ntxeev siab rau leej twg qhov twg li ub li no, tsis tau ua siab phem rau leej twg li cas. Xeeb poj niam los nug Xeeb kuj tsis qhia thiab ces lawv tsuas yog muab tshuaj thiab ua neeb tas zaj tas zog rau los ua tsis ntxim, ua tsis raug rau qhov chaw. Ces Xeeb cia li pib mob li ntawd lauj, cia li mob los rau lub duav ces thaum no Xeeb lub duav cia li mob zuj zus ces tig tsis tau duav li lawm ntag. Hmo ntuj ces kom poj niam zaws ib hmo ib hmo, poj niam yuav mus poj niam hauj lwm los yuam poj niam kom poj niam cia li zaws. Poj niam tsis zaws ces Xeeb mas cem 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 thiab yws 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 hais tias yog koj tsis zaws kuv tuag mas kuv yuav los coj thiab yuav los tos koj xwb. Ces ua tom qab no ces Xeeb cia li vwm lauj, cia li vwm hais lus dab plos ntuj teb tag hmo, nws hais nws luag nws li. Tej thaum mas nws qw nrov nrov, poj niam nug hais tias yog li cas, nws teb tib los hais tias ub tsis muaj dab tsi. Muaj tej thaum nws lam tau lam hais lus cia li hais tias ub yus hlob Xuv thiab uas npawg Liaj thiab npawg Vam Hawj, kuv mas thiaj li yog txawj meem txom, kuv ces txom nyem tshaj nej os, nej cia li mus nej os. Nws cia li hais nws tej nyuag lus ua dog ua dig cia li vwm ua dog ua dig li ntawd. Poj niam nug tias koj nrog leej twg hais lus na? Nws tias ub nrog hlob Xuv thiab nrog npawg Liaj thiab npawg Vam Hawj lawv hais. Poj niam nug tias qhov twg, lawv nyob qhov twg? Nws tias ntawd ne, taw tes rau ub rau no. Ub, cia li vwm ua dog ua dig ces lawv kho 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 tsis zoo ces thaum Xeeb yuav tuag tiag tiag ntawd ces Xeeb thiaj li tau qhia rau Xeeb poj niam no na. Luag tej laus hais tias dab qhib qhov ncauj ces txog sij hawm ces dab yeej yuav qhib qhov ncauj ces sawv daws yeej yuav paub no na. Hnub ntawd rov yav rau thaum yuav tsaus ntuj ces Xeeb poj niam ua tau hmo, nqa hmo los rau Xeeb noj ces Xeeb noj noj mov ces Xeeb cia li ntsia ntsia Xeeb poj niam ces thaum no Xeeb noj mov tag nrho ces Xeeb hais rau Xeeb poj niam hais tias koj niam na, koj txhob maj mus qhov twg os, koj zaum qhov no es kuv nrog koj tham. Xeeb poj niam thiaj li los zaum ntawm ib sab ntawd ces Xeeb thiaj li piav qhia txhua tsav txhua yam rau Xeeb poj niam. Los Xeeb poj niam yeej tsis chim tsis hais ib los li. Xeeb poj niam hais rau Xeeb tias koj txiv, yav tag ces cia nws tag nws mus na, kuv yeej tsis chim tsis tu siab rau koj li. Li cas los thov kom koj tsuas muaj zoo zuj zus xwb. Xeeb poj niam yeej tsis chim tsis hais ib los li vim rau qhov hais tias Xeeb poj niam los yeej deev hluas tag npaum, hais los ntshe yuav rov qab khob khob yus dua thiab xwb ces kav liam tsis hais. Ces ub, hmo no rov yav rau thaum yuav kaj ntug ces Xeeb cia li mob heev heev lus, ua pa tsis nto ua pa tsis nto, hauv siab ceev ceev kawg nkaus li ces thaum yuav pom kev ntawd ces Xeeb thiaj li tuag lawm. Ces thaum Xeeb tuag li no ces lawv twb muab Xeeb pam ua dab qhua tag, muab Xeeb coj mus zais tag ces twb yog tom qab no na. Xeeb poj niam mam li muab tham qhia rau tej kwv tij ces sawv daws mam li tham rau sawv daws tej poj niam ces nyias thiaj li tham nyias ces ub, tom qab no kuv txiv thiab nrog rau peb tus phauj thiab tus ntxhais lawv sawv daws mam li paub hais tias cov neeg siab phem lim hiam ntawd ces yog Xuv thiab Xeeb thiab Liaj thiab Vam Hawj lawv plaub tug mus ua tub rog no los. Lawv los txog nram kev lawv saib tsis taus tus phauj nkawd ces lawv thiaj los muab tus phauj thiab phauj tus me ntxhais nkawd yuam ua dej ua npua nyob rau nrad no na. Tom qab uas sawv daws paub no ces lawv plaub tug neeg siab phem lim hiam no twb tuag tag lawm, ces sawv daws mam li paub ces hais tsis tau dab tsi li. Tab sis mas kuj yog hais tias muaj txoj hmoo thiab lub ntuj tseem qhib qhov muag, lub ntuj tseem muab txoj niag kev phem kev tsis zoo no tso rau lawv plaub tug no ua rau lawv plaub tug no lawv kuj nyob tsis laus lawv kuj tuag tag lawm. Tus txiv hlob uas nws muab txoj no tuaj ces nws kuj hais li ntawd. Es yog li no ib tsoom phooj ywg, xws li nyob rau txoj ntawm no ces tsuas yog muab tham thiab piav los mus tso tseg txij li no thiab xwb. Thaum kawg no kuj thov ua tsaug rau nej ib tsoom mloog sawv daws uas nej tseem pab txhawb nqa kuv dab neeg Hmoob thaum pib los txog ntua rau thaum xaus no thiab. Es kuv vam thiab cia siab tias thaum nej sawv daws mloog tag lawm los nej yuav tau txais ib qho niag kev lom zem nrog rau ib qho niag kev kawm kev paub me me nyob rau txoj no. Es cia peb ho mam sib cog rov qab los mloog ua ke dua nyob rau lwm txoj tom ntej. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus.